Ebudos. Ebudos. Na where this woman dey leave my pikin go? Eh? They don go. They don go. They don go. Jesus! That means that yeah, they dey around. Don't leave them. You hear say they dey around? Yeah. That mean you leave my son here, enter inside fridge. You don't know wetin dey happen. No be small thing. They don carry the dog of my neighbor. They don go. Why you no carry your son run? You hear say bandit come, you enter inside fridge and leave my son for road. Honey, honey, they can't carry small baby. Like someone that have grown like me now. That's why I run inside fridge. I don't like this guy wahala. So you don't value my life. This guy wahala. You don't value my life. Sorry, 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 sorry.